Bu yıl zamanında, kış zamanında bütün hristian dünnäsı seviner Christmas, Noel, Kolada, İisus Hristosun duumasının yortusuna, bayramına. Bu yortunun sevinmeliin atmosferasını yapêr muzıka da. Büük önemli rol oynêêr bu iştä. Biz işideriz Christmas, Noel, İisus Hristosun duuması için muzıka dışarda, alış-veriş yaparak supermarketlerdä, televizorda, radioda, internettä, her erdä. Bän ayırdım en anılmış bütün dünnedä Christmas türkülerini. Bakalım onnarın avtorlarına, istoriyasına, tarihinä hem ideyalarına. Dünnedä en anılmış Christmas türkülerin arasında Holy Night. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Sesleyelim onnarı, kim bendän taa ii çalêr. Святая ночь, сверкают ярко звёзды, в тиши ночной нам родился Христос. Весь мир тонул в грехе и беззаконии, но Божий Сын нам спасение принёс. Bu türküyü halizdän yazdılar franţuz dilindä, Cantique de Noël. Onu yazdı Placide Cappeau 1843-cü yılda, franţuz bir şairi hem yazıcısı. Bu şiirlerä dört yıldan sora muzıka verdi 1847-ci yılda Adolf Adam. Bakalım bu türkünün laflarına. Ayoz kutsal gecä, yıldızlar göktä şık şafk verer. Bizim sevgili, paalı Kurtarıcımız duudu bu gecä. Bütün dünnä çok zaman günahlarda durardı. Günahlarda hem yannışlıklarda kahırlanarak, O gelmeyincä. Açan O geldi, canımız duydu, ani biz dä paalıyız. Da büük umutlan hem sevinmeliklän bu yorgun dünnä seviner. Zerä geler eni gözäl sabaa. Diz çökün, işidin, sesläyin meleklerin türkülerini. Bu gecä duudu Hristos. Ayoz Allahtan gelän gecä. O gecä. Sora bu türküdä taa yazılı, ani akıllı, arif insannar uzak taraflardan görüp göktä bir büük yıldızı geldilär da diz çöktülär, baş iilttilär İisus Hristosa. O Noel, Christmas, İisus Hristosun duuması gecesindä. Bakalım taa bir türküyä. O come, all you faithful, joyful and triumphant. O come you, o come you to Bethlehem. Siz işittiniz bu türküyü. Hadi bakalım. O come, all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye, o come ye to Bethlehem. Bu türküyü yazdılar 1751-ci yılda. Halizdän onu yazdılar latin dilindä. Olacek Adeste Fideles. Kimisi söleer, ani bu türküyü yazdı John Wade, başkası deer, ani John Reading, başkası söleer, ani Portugaliyanın padişahı John dördüncü. Kimisi deer, ani monahlar onu yazdılar. Halizdän belli diil, kim yazdı bu türkünün lafları. Ama halizdän belli, ani 1841-ci yılda Frederick Oakeley, Angliyadan bir popaz, çevirdi bu türküyü latin dilindän inglizçä. Da o zamandan bütün dünnä biler bu türküyü da çalêr. Büünkü günädän o en anılmış Christmas, Noel türkülerin arasında bulunêr. Kim yazdı bu türküyä muzıkayı, pek dolaşık bir istoriya. Kimisi deer, ani halizdän te o Gendel, büük kompozitor, onu yazmış, kimisi deer, ani Glük. Kimisi söleer, ani onu yazdı Portugaliyanın bir padişahı Markos dördüncü, başkası söleer, ani John dördüncü, başkası söleer, ani Thomas Arne. Belli diil halizdän. Dolaşık bir olay. Ama gözäl bir muzıka olmuş. Gözäl. Bir professor yazdı, ani bu türkü halizdän söleermiş, ani insannar lääzım karşı kalksınnar diktatorlara. Ama bu teoriya da halizdän belli diil. Hadi bakalım bu türkünün laflarına. Gelin, inancı olannar, sevinmeliklän hem zaferlän, kazançlan. Gelin, gelin Vifleemä, gelin da görün Onu, Kim duudu, O meleklerin Padişahı. Gelin baş iildelim Ona, gelin duralım Onun önündä. Gelin baş iildelim Ona. Gelin, inancı olannar, gelin Vifleemä, meleklerin Padişahı duudu, te bölä laflar. Siz işittiniz mi bu türküyü?